Il est l'heure de se réveiller. Bienvenue sur le canal du rêve. Je suis encore perchée à 10 mètres. Ça crie derrière moi. 10 mètres. C'est rien. À 6 ans déjà, c'était mon perchoir qui était à cette hauteur-là. Ça y est, je plane. Nostalgie. Je donne tout chaque jour pour trouver de nouveau ces sensations. Le plus haut point de mire. Si je n'étais pas harcelée par mes vieux, je serais certainement un grand homme reconnu pour ses exploits. Je serais sur les plus hauts sommets du monde. Everest, mon seul véritable père. J'ai une voisine bizarre qui se prend pour une biche. Je te jure, elle traîne à poil au milieu de la brousse en plein brouillard. Je te dis qu'elle est bizarre. Mais s'il y a bien un truc que je lui comprends, c'est qu'elle et moi, on a sûrement pigé que nos parents les plus proches, même génétiquement, c'est autre chose. C'est pas le commun des mortels. Sachais-tu que l'humain partage presque la totalité de son ADN avec le chat, le dauphin, et aussi un gros morceau avec, tiens-toi bien, les bananes et les jonquilles. Alors la voisine est une biche, et puis moi, mon daron, c'est le mont Everest. Peut-être qu'il attend que ça, que je lui grimpe sur les épaules pour aller l'embrasser tout là-haut. Que c'est ça qui ferait applaudir d'émotion le monde entier. Que l'empathie prendrait les uns et les autres pour soutenir les retrouvailles. Qui me raconterait comment depuis tout ce temps, il apprend aux étoiles des chorégraphies débiles et une chanson d'anniversaire pour quand je serai de retour à la maison. Et en attendant, je suis coincée dans cette famille de bouffons, effrayée par le vide, qui me prennent tous pour un fou, qu'on m'a déjà entraîné de force en asile, alors que je cherchais encore à téter le sein, limite. Je grossis le trait, mais c'est pas loin. Quand tu es petit, une paire de mamelles est encore longtemps un pichot et douillet, non? Elle va pas te dire le contraire, hein. Il y en a même un paquet de grands bonhommes qui rêvent encore de ces chaleurs et inconsciemment de recevoir encore tout un amour pur par ce biais-là. Sécurisant, lait qui abonde. Étrange que ma mère en eût autant pour moi, qui ne suis certainement pas de sa nature. Mais puisque certaines espèces en nourrissent et protègent qui ne sont pas des leurs, par instinct, encore une fois, je veux bien croire qu'elle m'a aimé assez fort pour ça. Et puis, vu comme elle hurle, à me voir ne serait-ce que descendre un trottoir en un petit 3-6 la pépère, elle m'aime encore pour un bout de temps. Leur a-t-on dit ? Monsieur, dame, vu comme l'accouchement se présente, on ne va pas en faire une montagne. Hop, au vent la péridurale, et ma mère en pleine transe. Ah, ah, et mon père, la péridurale, la péridurale, tout blanc, agglutiné au mur comme la toile d'art moderne, carré blanc sur fond blanc. L'homme qui valait 3 milliards, tu connais ? Bah c'est lui. Ah, la blague. Ne pas en faire une montagne. Et pourtant, le toubib a merdé ce jour-là. S'il avait dit à mes parents qu'il y avait eu un souci de livraison cigogne, qu'en fait, ma mère allait accoucher d'un colosse de brume et de roche, peut-être aurait-elle mieux toléré ma présence. Voire l'aurait-elle admise entière, qu'elle aurait cessé d'avoir peur. Peut-être aurions-nous passé les vacances à ski ou en motoneige, tirés par des loups. Qu'on aurait mangé plus de fondue savoyarde. Puis, qu'elle aurait compris pourquoi son fils grimpait comme ça le long des meubles, au lieu d'apprendre à tenir en place sur sa chaise. Peut-être qu'elle aurait avorté. Oh, cigogne, qu'as-tu fait? Oh, toubib, abruti. Donc enfant déjà, fallait que j'escalade et que je saute et rebondisse un peu partout. Comme une étoile, comme un caillou détaché de la montagne. Comme un torrent, et puis mes colères, c'était clairement l'orage, en plein cirque rocheux. Tu sais, le cirque, quand le paysage crée un enclavement particulier où ça résonne plus fort. Baba! C'est merveilleux!
Moi, ça me met les poils, direct. Sentiment si familier que je voudrais rire de joie devant la télé. Et vite alors, je chiale tout court. De chagrin, de détresse. Me sens enfermée là, avec tous ces gens bizarres qui ne savent pas plonger depuis le plus haut rocher de la cascade, qui ont peur de tout, qui chouineraient devant un verre qui n'est pas assez plein et qui pourrait névrotiquement les aspirer. Et moi, c'est moi le fou là? C'est moi la liberté qu'on attache à un lit la nuit pour pas que je m'envole? C'est quoi ce monde où on veut emprisonner le vent? Où on met le soleil en boîte, putain? J'ai mal! J'ai si mal! Tout mon être veut vibrer et je plonge maintenant et ça crie un grand coup. Ah, je suis plus bas et je me marre. Le corps entier enfoui dans les broussailles de l'arbre qui me disait « Viens, viens dans mes bras, mon chéri, je te rattrape. Viens, fiston. » Et il m'a rattrapé. Ça gratte et ça pique un peu, mais quand tu as connu les bises de l'oncle après 2 jours de rasage, tu sais, la nature au dehors est douce. Par amour, ma peau et mes os se sont toujours remis de tout. Comme quand tu es si amoureux que la nuit blanche te semble avoir été passée dans un sas de décompression, au point que tu te lèves d'un lit qui ne t'a pas entendu ronfler, mais qui a été le témoin d'un beau rêve éveillé. Ce qui donne l'énergie de courir partout le lendemain, même si t'as pas fermé l'œil, parce que t'as passé la nuit à regarder dormir ce qui te rend fou d'amour. C'est mon sentiment à moi, devant la voûte céleste, même quand je suis dans une putain de chambre. J'espère en oublier le plafond au-dessus de ma tête. Alors j'ai sauté. Ah, c'est si bon. Oui, moi c'est tout pareil avec la nature. Et je suis perchée dans les branchages de mon tout nouveau copain. Ma tenue d'hôpital déchirée. Je fais le super-héros et je l'arrache au complet. Je garde un morceau pour me faire un slibard. Je ne fais pas dans l'exhibition. Faudrait avoir un sacré grain. Je sais qu'ils sont déjà après moi. Que les gardiens vont arriver. J'ai pas beaucoup de temps. Je dois te laisser. Je dois courir le plus vite possible. Et je veux tout partager avec toi pourtant. Curieux comme ça me blesse vraiment fort de penser que tu m'entendras pas vivre ce jour de gloire. Curieux comme je voudrais que ça ne s'arrête pas de parler vers toi. Mon élan de verbe aussi vif et rapide que les ailes qu'on a cherché à me brûler dans le dos. Oui, la voilà, la seule vraie douleur d'un être de sommet. La douleur de l'aiguille plantée dans le cul ou dans le bras, ce que j'en fais, moi, qui suis le pic, l'aiguille même du midi. Rien, bien sûr. C'est une blague. L'heure joue pour m'endormir, là. C'est seulement la nuit qui tombe sur mes vallées saillantes. Un clair de lune, et je me faufile à moitié groggy, le cul en moins, car le plus anesthésié de tout mon corps. Ils se souviendront de moi. Je te le dis. Ils se souviendront de moi. J'ai déjà connu une fille qui s'amusa un temps de mon insensibilité à la blessure. Quand j'allais encore en classe à l'époque. Dans cette école que tout le monde ne fréquente pas, si j'ai bien compris. Je n'ai connu que ça, moi, alors pour te dire... cette petite-là, elle faisait ses expériences sur moi, en me plantant des trucs dans la peau. Je disais rien, moi. Que veux-tu que la roche dise de ça? J'avais 1 ou 2 sourires pour elle. C'était un peu marrant, son affaire, là. Si elle avait envie de me faire vraiment mal, non, je crois pas. Elle aurait eu un regard vif soudain. Et même probablement un sentiment de victoire du genre scientifique, ouais. Un « Oh, on a touché un truc, là !» Un os, non? Ha! Ouais. Ça aurait pu. Je l'ai reconnue plus tard, quelques années après tout ça. Elle sortait d'un immeuble au sous-sol plein de lumières de phare sombre accrochées pour la déco. Ambiance feutrée.
bizarre comme elle. Une autre. Sauf que la fille ne cherchait pas, elle, à faire dans la dentelle. Quoiqu'elle sût se montrer tout en chirurgie avec ses petits outils griffant ma peau. J'ai entendu parler de domination, de masochisme, de gens qui cherchent la douleur. C'est pas mon cas. Ils croient ça, mais ils se trompent. Ils disent que je veux me tuer, me blesser, que je manque d'amour-propre, tout ça. Ils sont tellement loin du compte. Je m'envole parce que je m'aime. Mon estime est plus propre que leurs sandales blanches de Javel. Putain, si je n'avais pas de considération juste pour moi-même, je les aurais laissés me suicider, à coups de cachetons et d'ateliers de groupe. Bordel, de salles de classe polies à en devoir abrutissant. Si je me haïssais comme ils croient tous, j'aurais regardé la télé. J'aurais mangé des frites mayo ketchup et me serais lessivé à l'orangina ou au Schweppes pour m'obliger à oublier l'odeur des fruits. Ceux des vergers qui me pleurent de si loin, qui encore vissé ma chair de rocaille. Me blesser? Aucune fugue, aucune libération n'est cet effet. L'oiseau tombé du nid s'en remettra. Soit je meurs, soit je me relance encore plus fort pour m'extraire, loin de leur monticule de parpaings grisailleux. Seule une domestication fait perdre ses ailes à la volaille blessée par la volonté humaine de la tenir au sol. Salopard! Salopard! Volez, petite poule, volez! Mon aigle! Où es-tu que je rentre à la maison? Ça suffit maintenant. Te parler me distrait, mais aussi me fait tenir au-dessus du monde. Tu es ce que je vais trouver là-haut. Je le sais bien que tu existes. C'est pour ça, je t'explique. Laisse-moi faire alors. Laisse-moi t'expliquer, me justifier, répondre de leurs actes barbares et surtout de leurs sottises. Leurs histoires à mon sujet, faut pas les croire, tu m'entends? Faut les rayer de la liste. Rien de leur racontard n'a de validité en moi. Alors faut me croire moi. Je t'en prie. Que tu me saches bien. Que tu m'accueilles. Qu'arrivé enfin tout en haut, tu te tournes au-dessus du monde et qu'on leur pisse dessus en se marrant. Non. Non. Juste, promis qu'on leur dira. Promis qu'on leur dira qu'on est heureux. Sans eux. À notre place. Promets-le-moi. Promets-le-moi. Au-dessus de moi, il y a ces oiseaux qui doivent se dire que j'ai un air de famille. J'ai tant de fois fait ce rêve de mon phénix. Il descend jusqu'à moi, magistral, et m'emmène. On se tire tous les deux pour m'offrir la vraie vie qui est la mienne. Liberté, mon seul prénom. Ils n'ont jamais fait le lien ici, n'ont fait que vouloir de moi que je bénisse bêtement leur identité. Alors qu'ils ne savent même pas regarder l'horizon sans barrière de sécurité. Je les déteste. Je les aimerais mieux depuis ma maison, depuis mon ciel étoilé. Tous mes sommets qu'à chaque saut dans le vide, je crois pouvoir bientôt toucher du doigt. Ça y est, ils arrivent. Mais je suis à des centaines et des centaines de kilomètres. Des milliers. Et je suis si seule à savoir qui je suis vraiment. Dans cette foutue prison, que ma force est comme étouffée et rabattue par ces autres, ces cruels ennemis en blanc, ces foutus parents qui disent vouloir mon bonheur, qui disent prier pour mon salut. Prier? Quel est donc leur Dieu, bon sang? Ou s'il existe alors, ils se tapent sûrement la tête contre les murs, allez voir, à ce point ne rien entraver de ce qu'il leur dit à mon sujet. Il emploie trop de métaphores dans ses livres. Je sais pas, personne n'a compris, putain. Et c'est moi qui délire? Moi j'appelle mon père. Everest. Et par un jeu de mots cruel, j'entends que j'y resterai pour toujours, dans leur bâtiment de misère. Non. Non. Est. Ever East. Toujours plus à l'est, mon frère. Là où les forêts profondes ont élu domicile. Où les crêtes ont brisé tout ce qui est tout plat et tout statique. Toujours plus à l'est, où tout remue en dessous pour déplacer les montagnes et les points de vue en mirador. Je serai insaisissable. Je cours à toute vitesse. Cette fois-ci, je vois les montagnes et je les sens m'attirer si fort que j'en ai la chair de poule. Je peine à contenir le rire dément de la libération totale. J'ai si peur que... Non, pas cette fois. Je dégage la peur. Je fonce, je ris.
La liberté est tellement puissante. Elle va les raser, les anéantir de mon champ de vision. Je suis un adulte à présent, ouais. Je suis un grand sommet. Et ils vont tous ramer pour grimper hors de mon vallon si creusé à l'autre bout de moi. Ils seront à mes pieds, suant toutes leurs os pour tenter ne serait-ce que me choper le mollet. Allez, allez, allez. Le haut du mur? Facile, facile. Mon corps m'élance et je l'atteins et le franchis. Les chiens aboient, ça crie de partout. Non, fourmi, dégage, dégage. Je ne suis pas toi. Je serai plus jamais toi, tu m'entends? Je suis le sommet. Je suis l'ombre sur eux. Ah ouais, ça ouais. Mais qui vois-je au loin? Oh, ma voisine. La biche est déguisée pour sa sortie en ville, on dirait. Elle me voit, juchée sur le second muret. Elle me fait signe de la main, se tourne et se met à courir. Ah, c'est ceux de biche, m'appellent, qui me disent « Viens, c'est par là, c'est par ici, l'Everest. » Ah, elle court. Ma biche. Ève! Ève! C'est elle, je crie. Ève! Ève, attends! Reste! Cha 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 cha.